السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في الفيديو الجديد، فيديو ديال droit commercial de semestre 4. هذا ال partie رقم 17، partie 17، اللي ان شاء الله غادي يكون ال épisode السابع، épisode 7 ديال l'explication ديال ال chapitre ديال les sociétés commerciales au Maroc، droit de société. Donc اليوم ان شاء الله انا نشرح لكم la société en commandite par action. Donc, la société en commandite par action, donc, كتدخل في la forme ديال les sociétés des capitaux. Donc, pour les conditions de la constitution d'une société en commandite par l'action, la loi marocaine exige donc au moins 4 associés. Donc, على الأقل pour constituer une société en commandite par action, la société doit comporter au moins 4 associés. أربعة les associés. Donc هاد les 4 associés اللي غادي يكون الأقل ربعة، au moins خاصو يكون عندنا واحد ال commandité. Au moins un commandité. Un commandité هو اللي كيكون في la société en nom collectif اللي كتكون عنده la qualité de commerçant et trois commanditaires. Trois commanditaires هادو ماشي nécessaire تكون عندهم la qualité de commerçant. Donc قلنا عندنا جوج deux types des associés commandités، هادو il est obligé انهم تكون عندهم la qualité de commerçant. هادو responsables indéfiniment et solidairement des dettes sociales، اللي كيكونوا متضامنين وكيكونوا مسؤولين بصوره كليه على dette sociale ديال la société. يعني une fois كيكون شي dette sociale اللي ممكن ان هذاك le créancier يتابعهم في الممتلكات ديالهم، وال responsabilité ديالهم كتكون illimitée، ماشي limitée على حسب l'apport ديالهم، هما كيديروا la solidarité. Il dispose des prérogatives accrues، droit de veto sur toute modification de statut، يعني يكون عندهم des امتيازات خاصة. المهم نشوفوهم ان شاء الله. Aussi عندنا des associés commanditaires، هادو ماشي obligé تكون عندهم la qualité de commerçant، non responsables qu'à hauteur de leur apport، يعني هما كيكونوا responsables غير في داك l'apport ديالهم على حساب la part sociale ديالهم. Leur nombre ne doit pas être inférieur à 3. هيا les commandités ont la qualité de commerçant، mais les commanditaires ما كتكونش عندهم la qualité de commerçant. Le capital social de la société بحال la société anonyme، يعني 300 000 dirhams si la société ne fait pas l'appel à l'épargne publique, elle n'est pas cotée en bourse, et 3 millions de dirhams si elle fait l'appel à l'épargne publique, si l'entreprise ou la société a coté en bourse. Le capital doit être libéré au moins de quart, le reste dans 3 ans. يعني بحال la société anonyme. Les premiers gérants sont désignés par les statuts. يعني أول ولا اللي يديروا statut هو اللي كيختارهم. Ils accomplissent les formalités de constitution au cours de l'existence, sauf clause contraire des statuts. Le ou les gérants sont désignés par l'Assemblée générale ordinaire des actionnaires avec l'accord de tous les associés commandités. يعني هاد le gérant ولا les gérants ديال la société كتختار في l'assemblée générale ordinaire، يعني خاص يكون l'accord ديال tous les commandités، حيت قلنا les associés commandités كلهم خاصهم يقبلوا. اما les associés اللي عندهم commanditaires هادو بال majorité. L'Assemblée générale ordinaire des actions nomme un conseil de surveillance composé de trois actionnaires au moins. يعني l'Assemblée générale ordinaire كيختار واحد le conseil de surveillance اللي كيتكون على الأقل من trois actionnaires au moins. خاصو يكون un associé commandité، يعني اللي عنده qualité de commerçant، ne peut être membre de conseil de surveillance. راه هاد les actionnaires هما les commanditaires ماشي les commandités. Les commandités كيكون عندهم غير part sociale، اما les commanditaires ما كيكونش عندهم part sociale. Les commanditaires كيكون عندهم des actions. Donc un associé commandité اللي كتكون عنده la qualité commerçant اللي هما كيكون indéfini, responsable indéfiniment, solidairement des dettes sociales, راه ما عندوش الحق باش يكون في ال conseil de surveillance. Et les actionnaires ayant la qualité de commandité اللي عندهم qualité ne peuvent participer à la désignation des membres de ce conseil. ما عندهمش حتى الحق حتى يشاركوا باش يختاروا les membres ديال هذا ال conseil. L'Assemblée générale ordinaire des actions désigne un ou plusieurs commissaires aux comptes. Le gérant est investi du pouvoir les plus étendus pour agir en toutes circonstances au nom de la société. Le gérant عنده الحق انه يدير اي حاجه اللي كتمشي في مصلحه ديال la société. Le conseil de surveillance assure le contrôle permanent de la gestion de la société. Il dispose à cet effet des mêmes pouvoirs que les commissaires aux comptes. Le conseil de surveillance عنده نفس les pouvoirs, نفس السلطات اللي كانت عندكم تكون عند les commissaires aux comptes. Donc la transformation de la société en commandite par action en SA ولا SARL, حيت راه ممكن نديرو la transformation en société anonyme ولا SARL, est décidée par l'AGO, l'Assemblée générale ordinaire des actionnaires, avec l'accord de au moins deux tiers des associés commanditaires. يعني خاصو يوافقوا عليه l'Assemblée générale ordinaire des actionnaires اللي كيكون فيه غير les commanditaires, والاقل ثلثين ديال les commandités خاصهم يوافقوا, à moins que les statuts ne fixent un autre quorum. هنا كاينه واحد الملاحظه: lorsque le nombre des associés est réduit, on spécifie leur nom et leur catégorie au niveau des apports et des capitaux de la société en commandite. ملي كنقصوا les associés en société en commandite par action, راه كنديروا كنكتبوا السميات ديالهم, leur catégorie des apports في ال capital ديال la société en commandite. Donc هنا différence entre un actionnaire et un associé. Donc la différence dépend de la nature des droits sociaux détenus par la personne. يعني un actionnaire عنده porteur d'action, alors qu'un associé est un porteur de part sociale. Les actionnaires sont des associés dont la responsabilité est limitée à leur apport. يعني أن tout actionnaire est un associé, ولكن ماشي tout associé est un actionnaire. Donc هذه explication bref ديال la société en commandite par action. ان شاء الله نحاول نزيد لكم les autres types ديال les sociétés في القريب العاجل. السلام عليكم.